Había una vez un niño llamado Martín, que vivía en una aldea cerca de un gran bosque. Martín era curioso y valiente, pero también un poco imprudente. Siempre había soñado con adentrarse en el corazón del bosque, donde se decía que vivía un león enorme y temido por todos. A pesar de las advertencias de sus padres, Martín decidió un día que ya era hora de enfrentarse a esa bestia legendaria. Armado solo con su valentía y una pequeña bolsa de provisiones, se adentró en el bosque. Caminó durante horas, pasando por ríos, colinas y enormes árboles. Al llegar a una zona más oscura y densa del bosque, escuchó un rugido que hizo temblar el suelo. Era el león. Martín, en lugar de asustarse, siguió el sonido hasta una cueva en lo profundo del bosque. Frente a la entrada, el enorme león descansaba bajo un árbol. Era majestuoso, con una melena dorada que brillaba incluso en la penumbra. Al verlo, Martín respiró hondo y sin pensarlo demasiado, se acercó. ¿Qué haces aquí, niño?, rugió el león sin siquiera moverse. Martín tragó saliva, pero mantuvo su postura firme. He venido a enfrentarte. Dicen que eres el más temido de todos los animales del bosque. El león levantó su enorme cabeza y miró al niño directamente a los ojos. ¿Enfrentarme?, rió el león. ¿Y por qué querrías hacer eso? Martín se quedó pensativo un momento. No había considerado realmente la razón. Bueno, porque quiero demostrar que no tengo miedo. Quiero ser valiente. El león lo observó en silencio por un largo rato antes de levantarse lentamente. Caminó alrededor de Martín, quien estaba ahora paralizado por el temor, aunque intentaba disimularlo. La verdadera valentía, dijo el león con voz profunda, no está en desafiar lo que no comprendes ni enfrentarte a los demás sin razón. La valentía está en saber cuándo es mejor mostrar respeto y humildad. ¿Qué ganarías al enfrentarte a mí, niño? Martín, sorprendido por las palabras del león, se dio cuenta que no tenía una respuesta. El león no lo atacó ni lo asustó como había imaginado. En cambio, le había enseñado algo más valioso que la fuerza. Creo que tienes razón, dijo Martín finalmente. No tenía que demostrarte nada, simplemente fui imprudente. El león sonrió, algo que Martín no esperaba ver. Eso, pequeño niño, es sabiduría. Regresa a tu aldea y recuerda, el valor no es siempre enfrentar los desafíos, sino saber cuándo no hacerlo.
Martín, agradecido por la lección, se despidió del león y regresó a su hogar. Al llegar, les contó a todos lo que había aprendido. Desde ese día fue conocido no solo por su valentía, sino también por su sabiduría. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado y esperamos que les haya gustado.